Biar duit kita banyak, biar pangkat kita tinggi, kita masih butuh yang namanya nasihat. Makanya seburuk-buruknya makhluk adalah orang yang kagak nerima nasihat. Semiskin-miskinnya orang adalah orang yang kagak punya temen yang bisa nasehatin dia. Jadi orang miskin itu bukan nggak punya duit. Kalau nggak punya duit, temennya masih banyak, jalannya gampang hidupnya. Taruhnya ngalamin susah, nggak lama ngalamin susah, karena temennya masih banyak. Tapi yang dikata orang yang paling miskin adalah orang yang kagak punya teman. Biar kata tuh duit berkontainer-kontainer, biar kata dia punya gudang emas, tapi kalau dia nggak punya teman, dia adalah orang yang paling susah. Dan di akhir zaman, sesuatu yang paling susah bukan nyari duit, nyari teman yang baik. Ya, makanya kita kalau udah punya teman yang baik, yang nasehatin kita, yang jadi partner kita dalam kebaikan, pegang erat-erat tangannya supaya kita dapat kebaikan dari dia.